الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. N na Ala tentoo koolaa subhanahu wa ta'ala, niŋ ka sali kiilaa ma sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. N se domandiŋ taa ɲiŋ waatoo kono koteŋ, baadiŋ lamoyirilaalu, ka n faŋ hakkiloo bulandi jee Ala la subhanahu wa ta'ala, ka ali fanaŋ hakkiloo bulandi ate Ala la subhanahu wa ta'ala. A dawoo be a to a si n hakkiloo murundi Ala kaŋ, wo si n wakkilindi baara kendoolu la miŋ si Ala la duɲoo sii n ma, ka n jamfandi baara kuruŋolu fanaŋ la walla baara jawoolu la miŋ si a tinna Ala si jusuboo n kamma subhanahu wa ta'ala. Woto wo kamma la a mutata hadiisoo kono kiilaa alayhi salatu wassalam ko: أكثروا من ذكر هادم اللذات. Ali ɲiŋ siyandi ka ali faŋ hakkiloo bulandi feŋ na miŋ ye a loŋ ko ate le ka niidiyaalu bee taa ka i kuntundi, wo le mu saayaa ɲiŋ ti. Moo si a kata baa baake ka i faŋ hakkiloo bulandi ate saayaa ɲiŋ na, bayiriŋ ate le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a naata, niŋ a ye i tara naafuloo le kono, a ka i niŋ wo naafuloo talaa. Niŋ a ye palaasoo le tara i buloo kono, a ka i niŋ wo palaasoo le talaa. Niŋ a ye i tara darajaa le fanaŋ kono, a ka i niŋ wo darajoo le talaa. Niidiyaa si wara ɲaa wo ɲaa, neemoo si wara moo ɲaa koto duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, niŋ saayaa naata, a ka a maarii niŋ wo teemoo talaa. Woto wo kamma la ite baadiŋ misilimoo, ɲiŋ ɲanta i ma waati wo waati, i ka i faŋ hakkiloo bulandi a la, kaatu i si a je ko niŋ i ka wo siyandi de, kuwolu doolu bi jee, seyitaani ka i keerindi noo a la. I be a je la ko masilaŋo miŋ ye a loŋ ko i be a soto la ko saayaa si i tara noo wo alihaaloo ɲiŋ ɲaama, a si a tinna noo i si wo kuwo ɲiŋ taa ka a baayi. Wo le ye a tinna Rabi ibnu Khaysam rahimahullahu ta'ala ye a fo ko a la koridaa kono a ye dinkoo sinnuŋ jee, komi kaburoo be ɲaameŋ. Luŋ wo luŋ a ka taa kee laa jee, ka a faŋ niyo ɲiŋ taa ka a diyaamundi. Ite n niyo, ɲiŋ kaburoo be laariŋ, ɲiŋ dinkaŋo be laariŋ daameŋ, luŋ be naa miŋ ye a loŋ ko i be laa la wo le to. Aduŋ baara kendoo de, niŋ a ye a tara i ye wo le saabandi, Ala la neemoo i be wo le tara la jaŋ subhanahu wa ta'ala. Niŋ a ye a tara nak wo tanoolu i ye wo le saabandi, luŋ na miŋ ye a loŋ ko i be naa je a si ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a si ke maarii ye nimisa ti. Ka a faŋ hakkiloo bulandi ɲiŋ kuma siifaalu la niŋ a doo koteŋolu la, i si a je niŋ a wulita wo to doroŋ, i si a je a la liimaaniyaa a si lafaa, wo si a lafaa baara kende kee la, a si a jamfandi baara jawoo fanaŋ na. Woto ite n baadiŋ misilimoo siiɲaa jelu, i ka waati taa hani miniti 5 tiloo kono, ka sii ka i faŋ hakkiloo bulandi luŋ na, ite la saayaa ɲaa be ke la ɲaadii. Moolu be faa la, miŋ ye a loŋ ko i be faa la i la laaraŋolu kaŋ. Doolu be faa la lopitaanoolu to. Doolu be faa la aksidaŋolu to, motoolu to, plane-olu to. Doolu be faa la baajiyo kono. Doolu dimbaa be wolu jani la fo i ye keremu. Bari doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i be soola muroolu la i be faa la, i be buŋ na kidoolu la i be faa la. Doolu bi jee i be landi la, i be kanatee la komi i si ka saajiyo kanatee ɲaameŋ fo i ye danku Ala la subhanahu wa ta'ala. Ɲinnu doo doo la janniŋ i la luŋo be naa la, i nene maŋ a miira ko wo le si ke i la saayaa ɲaa ti. Ite baadiŋ misilimoo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i be niyo la, i la saayaa ɲaa de, Ala ye a safee le subhanahu wa ta'ala. I la saayaa dulaa fanaŋ, Ala ye a safee le subhanahu wa ta'ala. I la saa waatoo fanaŋ, Ala ye a safee le subhanahu wa ta'ala. Aduŋ a si ke noo a be sutiyaariŋ sutiyaa la miŋ si tambi ite ye ɲiŋ laa la waatoo miŋ na wo to. Ŋa a kata baa baake ŋa n na baaroolu ɲiŋ taa ka i kendeyandi. Ŋa n na baaroolu ɲiŋ taa ka i ɲiiɲandi, ka i kalasindi Ala ye subhanahu wa ta'ala. Ka i ke fanaŋ ko kiilaa ye a ke ɲaameŋ alayhi salatu wassalam, kaatu wo le si ke baara ti miŋ ye a loŋ ko a si i maarii nafaa i la kaburoo kono. Wo to Alamaa le n ke kumoolu moyi la, ate naa kende baara la. Alamaa ti ŋa Ala beŋ-ɲooyaa a tara Ala be duɲariŋ n ma. Alamaa m be Ala beŋ-ɲooyaa la luŋo miŋ na a si a tara m be baara kaŋ miŋ mu Ala la duɲa baara ti subhanahu wa ta'ala. Alamaa Ala si n tanka seyitaani la marasa la, a si n jamfandi a la sookoo la subhanahu wa ta'ala. Ala si n niŋ ali bendi, a ye n bendi fo a ye n bendi a la arijanoo kono. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.